والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين أما بعد. الفصل الثامن والعشرون إشارة. بله. هذه إشارة. الأول معقول الذات قائمها. أول هو الأول والآخر في الدنيا. خدا معقول الذات. تعقل ذاتي تكرني قائمها قائم الذات قيام ذاتي بنفسه. خدا قيوم. التشت بيقى. شو معقول الذات شو يعني سيدا؟ معقول الذات تعقل ذاتي يعني düşünce ذاتي ji تعقل yani ji mahiyet ji ji محسوسات ne ji معقولات yani معقول الذات. تمام خوش. قائمها قائم الذات بنفسه. فهو خدا أول قيوم. أتكي إكو قائم دهيلة وشبيا دهيلة حي دهيلة صاغ دهيلة حياة دهيلة أول. ماله. بريء عن العلائق. علائق حوادث بيرية والعهد اجتماعية بيرية والمواد مادة بيرية وغيرها. ها خوشة درس مايل وخشة. إجا أذ علائق عهد مواد وغيروان مما يجعل الذات جوان أوصاف ذات قرين بحال زائدة الذات قرين بحالك زيادة يعني تشتكي العلاوة يعني حوادث خذ بيرية. شو يجعل الذات بحال زائدة فعلك اليوم؟ أذ علائق يكون بريء عن العلائق والأحد والمواد وغيرها أظناجي مما يجعل الذات كذات الجرم بحال زائدة يعني تشكي ذاتي أكثر. يعني تشتكي أو حالك زائدة جرى شيء ها؟ تمام. يا خدا خدا جوانا بري. تمام. وقد علم أن ما هذا حكمه عطية كرني إكو حكمه أذ معقول الذات به محسوس الذات من به قائم بذاته به قيوم غيره به بريج علائق عهد مواد به ما حكم هذا فهو عاقل لذاته ومعقول لذاته. هم ذات أخرى عقله وهم في ذات وشي معقولة محسوسية معقولة ذاتي تكون محسوسية ذاتي نينة. ماله؟ هذه بيتي كايتا بن سر فصلوي. إلى الشرحين. أقول أبطوسي diyor ki يريد إثبات العلم لواجب الوجود. ها. يعني إثبات علمي واجب الوجود أو خلقك واجب الوجود يجي وصاوي عالمي بهرتشتي. معقولة نعم معقولة وين أه؟ إثبات العلم لواجب الوجود. تمام. ماله؟ فقال أو هاود الأول معقول الذات. خلق هو الأول أو معقول الذات ذاتي محسوسنا تعقله. يعني يكون معقول الذات شو علمية ثابت ببينوي. كم صادقك؟ ما معقول الذات لأنه غير مادي. أه؟ ما معقول الذات كنت مادي منه. أه. كم ماداننا بشكوش ماداننا بو معقول الذات. إيه يا ببيع علمية تأخذ تثبيت به. Qaimun bi nefsî liennehu geyru mutealliqul wucudî bil geyr. Esna me berê derbas kir, me got ev ê ku meqûl be ew bi xwe jî xwe teequl dike. Ku ew were were teequl kirin e? Pêşê me got qed ulime ma hada hukmuhu fehuwe aqilun li zatî meqûlun li zatî. Ha. Erê. Aqilun li zatî yanî zat alimê ji bo zatê xwe re aqil e yanî demekî ji ew ke alim e yanî. Yani ew bi xwe jî haya wî jê heye. Ku haya xeyra jê hebe haya wî jî ji wî heye. Qaimun bi nefsî liennehu geyru mutealliqul wucudî bil geyrî. Aleyküm selam. Bûna wî. Çavê me. Çavê me. Hoş. Estağfurullah. Ez ez ji xwîn dikim. Sey. Belê. Belê kerem ke seyda. Hebûna wî baliyê mutealliqê bi xeyra van nî. Hebûna wî bi wî ye. Belê. Madam ku hebûna wî bi wî ye, fehewe qeyyûm. Ê ku kaînatê ji piya xaîm dêle ew e. Feqed merre tefsîrul qeyyûmî, tefsîra qeyyûmê pêşî de derbas bûye. Berî'un anil elaiqî. Ey an cemî enhai tealluqî bil xeyrî. Ji tealluqa bi xeyra ji her tiştê ji îlîşkiya bi xeyra Xwedê bêrî ye. Ve anil uhedî. Uhed çi ne? Ey an enwai. Erê. Berî'un ve bara berî'un me got binê. Berî'un fehewe berî'un anil elaiqi vel uhedi vel mewadi ve geyrî. Ha, anil uhedi. Ey enwai edemil ihkami ve du'fi ve derekî. Vaney tefsîra uhedê ne. Şewa an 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 enwai edemil ihkami e? Tam muhkem nîn be. Yani Na na saxlem be ya zeîf be ya ya wisa li xorê be ya li jorê be derek yanî wisa. Yani ji zeîfiyê we derekî ji gihaştina wî we maye jî me ji re zalîke yani tiştê ku ewha tealluqatiya wî bi mexlûq re heye ji wana Xwedê bêrî. Îca yuqalu fil emri uhdetun ey lem yuhkem ba'du. Heta ana jî demek tam sağlama nebiye. Zanî çawa dediye yani dibê dibê hedîs û uhde uhdîn hedîseka Peyxember Îslam deyê radike destê Hezretî Ayşe dibê qewmê te ne ku hedîs û uhdîn biya yani hê teze Musulman bûne hê nû ye Îslametiya wan saxlem nebiye eger ne wisa biya lehedemtul Ke'bete ve cealtu leha babeyni ne wisa? Ve fi aqli filanin uhdetun ey du'f. Aa tamam. Ve uhdetu ala filanin mana viye çi Ey ma udrike fihi Min derekin. Min derekin. Bir dakika. Ya men dereke. Ma udrike fihi min derekin fe islahu aleyhi. Ew mayê ku bê îdrakkirinê tê de ji zu'fiyetê, ji kêmasiyê, ji zu'fiyetê îslaha wî li ser filan kes e. Mana kelîmê dibêje. Belê Seyda wisa ewa çeke. Ey ey ma udrike fîhî men dereke fe îslahu aleyhî. Fe aleyhî bide bide bal menê va. Ew bike men. Binê sabir bike. Men nîne. Ve uhdetu ala filanîn manayê çi ye? Ma udrike fîhî min derekîn yanî ji zu'fiyetê fe îslahu ya ew kê fe îslahu aleyh îslaha wî kêmasî îslaha wî kêmasî ser filanê tamam tamam tamam. Ve anil mewaddî. Berî ji mewadda ye. Îl heyûla el ûla we ma ba'da. Yanî heyûla ûla û ma ba'dê heyûla ûlayê ji wan teva berî ye. Yanî madde nîne ye. Tamam. Xweş e. Minel mewaddil wicûdiyetî. Tamam. Ve anil mewadil eqliyetî kel mahiyatî. Wekî mewadê eqliye jî wekî mahiyat mahiyata ji wan jî berî ye. Bele. Ve an geyriha. Ji xeyrê hudet û mewad û wan tiştê ku me gotin, ji xeyrê wan jî xwe ji Seyda. Me got ve xeyriha. Min elaiqi wel uhdeti wel mewadi ve xeyriha. Xeyrê mewad û uheda çi ye? Mimma yec'alu zate bi halin zaideti. Ha. Ew mayê ku zat digerîne bi halekî zêde yanî eklemekî wesfekî jê re çêdike. A Xwedê ji wan beriyê, ji wan tiştê ku Yanî herangî bî zata li ser zatî wî ku tiştî zêde bibe tune. Ey anil muşexxesatî wel awaridî letî yesîrul me'qûlu bîha mehsûsen ew mutexeyîlen ew mewhûmen. Mele. Da ji wan muşexesat û ewaridê ku meqûl pê dibe mehsûs we ya pê dibe mutexeyel we ya pê dibe mewhûm xwe da ji wan berî ye. Wel baqî zahir. Ve qed ehalehu ala ma tebeyyene fî nemti salisî. Hala vî yekê li ser wî mayê ku beyan bûye di nemta salis de derbas bû. Nemta salis di kitaba felsefê de ew jî behsa îlahiyet e. Îca were ser metnê. Belê were ser metnê. El-fasl el-tasi'u wel-işrûne. Belê. Teemmel keyfe lem yehtec beyanuna li subutil ewwelî ve wehdaniyetî ve beraetî anî sifatî ila teemmulin li geyrî nefsîl wucudî. Belê. Düşünce bibe, teemmel, düşünce bibe. Keyfe lem yehtec beyanuna. Belê. Beyana ma ku li subutil ewwelî ji bo îsbata Xwedê, We wehdaniyetî ji bo yekiyeta Xwedê çawa düşünce bibe ku beyana me we beraetî beraeta Xwedê anî sîfatî Yani ev ya muhtac delîlekî nîne nane beyana serê me ha. Na na îhtîyac nedîtiye. He? îhtîyac nîne bal çi va îla teemmulî lî xeyrî nefsîl wucûdî. Sadece delîl bi hecbû îsbata Xweda û wehdaniyeta wî û beraeta wî sîfatê mexlûqa sadece îhtîyac bi bal nefsa wûcûdê tenê me aniye. Erê. Wûcûdê tenê me aniye. Lem yehtec beyanuna li subûtil ewel Xweda wehdaniyetî we beraetî anî sîfatî lem yehtec îla teemmulîn li xeyrî nefsil wûcûdî. Ji xeyrî delîla wûcûdê pê ve îhtîyac ya bi bal tu delîlkî ve nîne me naniye jî. Welem yehtec îla î'tîbarî mîn xelqî we fi'lî. Îhtîyaciya bal î'tîbara ji mexlûqê Xwedê, ji fi'lê Xwedê ku me delîl anîbiya li ser Xwedê, yanî bi mexlûq me delîla li ser Xaliqê anîbiya me wisa nekiriye. Nekiriye. Belê. We în kane zalike delîlen aleyhî. Welew kî î'tîbara bi ji xelqê, ji fi'lê wî jî ew jî delîlê li ser Xwedê ye ema me biya delîl nanî. Naniye. Xweş. Me sadece bi wücûdê aniye. Me bi wücûdê gotiye, wücûd. Lakinne hazel babe ewthequ ve eşrefu. Ev babê me û delîla bi wücûdê daha guwencelî ye, daha şerefî ye. Yani eva ku divê me aniye, ne wisa? Ku me aniye ku me bi delîla wücûdê îsbata yekiyeta Xwedê, wehdaniyeta Xwedê û beraeta Xwedê ku me kir. Daha îhtîbalî ye, daha şereflî ye. Ey îza î'teberna halel wicûdî, yeş wexta ku em îhtîbara halê wicûdê bikin. Yeşhedû bihî el wicûdû min heysû huwe wicûdun. Wicûd ji heysiyet ku wicûd e şadeyê bi ewelê dide. Ha, belê. Dê dide. Wehuwe yeşhedû ba'de zalike. Ala sarî ma ba'dehu fil wucud. Wucud min heysu wucud e. Ewilî şadeyê bi yekiyeta ewelê dide. Di paş de eynî wucud, wucud şadeyê dide piştî de li sairê ê mayê ma ba'dehu piştî wucuda ewel fil wucudî di wucudê de şadeyê bi wan jî dide. Bi mexlûqa jî dide. Yanî wucud şahid e delîl e li ser wucuda wacibê û ew wucuda wacibê ku wacib çêbû ewelê wucudê yanî ewelê wucud ewkê wacibê ku ew çêbû şûnda ew dibe delîl li ser çûna ku ew hebe û evê ewel hebe ewel wucuda ewel dibe sebeb şahid Wucuda ewel dibe sebebê wucuda dinê kî ê dikeyî şahid li ser wucuda ewel. Mabadê xwe dibe şahid belê. Belê. Ve ila misli haza mislê viya va uşîre fil kitabil kerîm di Quranê de hatiye îşaretkirinê senurîhim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehumul haq ennehu'l haq. Belê. Senurîhim em ê niha pê de. Em ê bidin nîşandan bi wan ayetê xwe belê. Nîşanê ehlê Mekkê bidin ayatê me mucîzatê xwe ehlê Mekkê. Fîl afaqî em ê nîşanî wan bidin di etrafê Mekkê de tewra Mekkê û we fî enfisîm û di Mekkê de em ê nîşanî wan bidin em ê xelebeta pêxemberê xwe li ser wan çê bikin Na na we fî enfisîm ne di Mekkê de seydano we fî enfisîm di nefsa wan bi xwe de. Yani hem ez onam hem kainatê hem jî nefsa insana. Tu li gorî tu li gorî ayetê mane nakî ya tişte ayetê tefsîr ayetê ne rewa mane. Binê binê. Ku ku ez tefsîra ayetê min fehm nekir heta ana indî ji xwe ji ana pir ez fehm nakim. Ava ez ana ji talê binim. Sabir bike. Önemli. Tu divê ez olam. Tu divê wa fi enfusihim yanî di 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 çi da? Di nefsa Mekkê da. Di Mekkê de. Ê ka hum demîra humê qey gere fi enfusiha bata. Behsa Mekkê natiye kirin heta ku ew ke Xwedê ji te razî. Senurîhim em ê nîşanî ehlê Mekkê bidin. Ayatîna ayatê xwe fîl afaqî di çewra Mekkê de. Û we fî enfusihim û di nefsa wan de jî em ê nîşan bidin. Yanî di hundirê Mekkê de jî em ê nîşan bidin ku em ê pêxemberê xwe bikin xalib li ser wan. Heta yetebeyyene lehum beyan be ji wan re ku ennehu Quran el heq. Ew we fî enfusihim di nefsa wan de di nefsa wan de ez olam lê binêre se senurî kuffare Qureyşin ayatuna fî afaqil erdî Mimma yeftehuhullahu lilmuslimine ve senurihim ayatuna fi enfusihim di nefsa mümina de jî bi fethi Mekke de. Binê nabêje di ve fi enfusihim di nefsa Mekkê de. Ka demîra hemê demîra mizekera çawa tiraje ber Mekkê vat kî Mekkê ya nîne binê. Senurî em ê nîşanî wa ehlê Mekkê bidine dibê. Ha ê tamam tamam. We fî enfusihim jî ehlê Mekkê ye. Ehlê Mekkê da dibê. Bêm ehlê Mekkê. Ew demîra mizeker rajê bal kêfa be we fî enfusihim jî rajê bal wan vaya. Tamam ehlê Mekkê dibê. Tamam tamam ez qebûl dikim. Tamam. Tamam evet manaya te. Tamam kerem ke. Di vir de çi heye? Di vir de sade bike delîl bi mexlûqê li ser xaliqê. Belê rast e. A divê kî ev cewab bê tirî min pêşiler jî ewa got. Got Belê. لكن هذا الباب أوثق وأشرف وإذا اعتبرنا حال الوجود يشهد به الوجود من حيث هو وجود وهو يشهد بعد ذلك على ثار ما بعده في الوجود. إذا قلت وإلى مثل هذا وإلى مثل هذا أشير في الكتاب الكريم. بله. سنريهم آياتنا في الآفاق أمي نشاني وهم. يعني أهل مكة دورة مكة نفس مكة أهل مكة ده. حتى كزار بزمانك القرآن حقه. بله. قولوا إن هذا حكم لقوم. بله. يا لقومك را حكم أه. يعني هنكا بخالق دليل سر مخلوقيتي هنكا بمخلوق دليل سر خالقي. سيدا سيدا Efendim. Alo. Efendim denk değil mi? Denk سنريم فخر الرازي بن سيدا سنريم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم. وفي أنفسهم. فخر الدين سيدا فخر الدين الرازي. ها. بله. سنريم آياتنا في الآفاق وفي قولان. الأول أن المراد بآيات الآفاق الآيات الفلكية والكونية وآيات الليل والنهار وآيات الأضواء وسائر دوام وفي أنفسهم. سبب كلمة كي بيش دقيقة باشا يعني. الجوري فخر الدين الرازي كتفي آيات معنى بكي سنريهم آياتنا في الآفاق يعني أم جوارا صنعتها بدنا تشيكني وهر الآسمان بقر المزناتيا ما فهم. وفي أنفسهم أو دكتوري دكتوري هم أمي كتاب يلقولي فخر الدين الرازي تشلقولي فتح مكة ناچ آه لقولي دليل وسر وحدانية خدي خبر ده. بله سيدة وفي أنفسهم. وفي أنفسهم معنى وچیه؟ أم الدليل نفسي نشاني وان بدن. چیه؟ بله المراد منها سيدة المراد لا الدلائل المأخوذة من كيفية تكون الأجنة في ظلمات الأرحام وحدوث الأعضاء العجيبة والتركيبات الغريبة. وفي أنفسهم. لا ما دي صبر تدري أنت قدرت كيف قدرت كيف أبيا بتاني نينا كنت تبي تأويل ده هرك دي تأويل فخر الدين الرازي ده. ويقف اشترى دبيجك دبيكي أمي وسا تب أمي وسا تكنيك gelişmiş bir beki hatta sebi la ve de bedena insan da damarı ev kene yedek kene de qarça insan da asiye yedek heye ama van avan kısa nişan insana bidin hiç vanaz elektrik evet teknik soru ve ben nişandacı insanlar. Tamam. تمام تك... هات أزرام دوام كذي أقول أقول إن هذا حكم لقوم. الحكم قوم قراءة. كما يقول أواد. أولم يكفي بربك أنه على كل شيء قدير. ذا يا بمخلوق سر خالقه. إذا يا بخالق سر مخلوقه. ألم يكفي بربك ألم يكفي ربك ربك كافينك أنه ربك على كل شيء قدير. سلا تشتي قادرة. القدرة قلت لها تشتي قادرة يا نايشتا. يعني أمبيجن سيدة بني. وأمبيجن سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. الحكم جي قومك راي قومك هي مثلا. أما كو آوه آياتا أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. ويجا خدا به شاهد لسر هرشتي لسر خوشي. أم يجبنا صديقين رأي أول بجي أقول أبد. إن هذا حكم للصديقين الذين يستشهدون به لا عليه. ها. يا حكم جبوان صديقين كل شادهي بخديدتن نل شادهي بمخلوق لسري ناد. لسر خدي ناد. ماله. يعني بدي أولي دي نازدكن. اه. هاشي نكو بمخلوق خالق نازدكن. ماله. أو بخالقي بخالقنا خالقي يعني بوي بوي نازدك. تمام. كرم كاسونا. ولا سر شرحي. يا ولا سر. ماله. شرحي شرحي. أقول. El-mutekellimûne yestedillûne bi hudûsil ecsamî wel a'radî ala wucûdil xaliq. Tabii. Ev ya ê mutekellimûn e. Ev feylezof nîne, ev mutekellimîn. Belê. Mutekellimî efendim a'rad, cisim dibên kî mexlûq delîla xaliq. Belê. Ve bin nazarî fî ehwalil xelîqetî ku li exlaqê halê mexlûq dinêrin delîl tînin ala sifatihî wahîdeten fewahîdeten. Belê. Delîl li halê mexlûqê nêrin dinêrin ku pir mesela ku xaliq vî çêkiriye divê qadir e. Dinêra pir muhkem çêkiriye divê hekîm e. Belê. Welhasil sifatê bi yewaj sifat sifat di mexlûqê de sifatê xaliqê dibînin. Belê. Evana mutekellimûn. Tamam. Wel ulema wel hukema'u tabi'iyyûne eyda wekî Wel hukema'u tabi'iyyûne ulema tina. İşte hukema ulema ne. Tamam. Ulemayê tabi'iyyûn eyda wekî mutekellimûna yestedillûne bi wucûdil hereketî ala muherrik. Xweş e. Hereket delatê ser muherrikê dike. Menî. Ve bi imtina'i ittisalil muherrikati Aha. la ila nihayetin ala wucudi muherrikin evvele gayri muteharrik. Menî. Pir önemli ye kelime pir dikkat bike. Menî. Ve bi imtina'i ittisalil muherrikati. Nabe her du muherrik bi hev ra yani hereke, hereke her du hev ra İmtina'a nabe. ittisala muteharrika la ila nihayet. Ne heta dawiyê. Ew cîkî bise. Menî. Ewana bi wî delîl tînin ala wucudi muherrikin evvel ser muherrikê evvel ku huwel evveliye ev muherrikê evvel gayrî muteherrik qebûla hereketê li xwe nake. Ew wan teherke hereketê qebûla hereketê li xwe nake. Sime yestedillûne min zalike ji vê jî delîl tînin ala wucudî mebdeî evvelî. Xweş. Ser wucuda mebdeî evvel. Tamam. Ev jî hukemayê tabiî. Xweş e. Ve emel ilahiyûne. Belê. Feyestedillûne feyestedillûne bin nazarî fil wucud. Tamam. Heb wucudê dinêrin. Ve ennehu xaliq wacibun ew ve ennehu wucud wacibun ew mumkînun. Tabii tabii. Yani ana hukm ilahiyye. وأما الإلهيون فيستدلون بالنظر في الوجود وأنه واجب أو ممكن يستدلون على إثبات واجبين. Bike tamam bikin. Di vir de birinci derecede hukm ilahiyun. Hukm ilahiyun. Feyestedillûne bin nazarî fil wucud. Ev delîla xwe bi li wucudê tînin. Ve enne wucud wacibun ew mumkin. De delîl tînin ala isbatî Tamam. Belê. Sümme piştî isbata wacibê şunda. Bin nazarî fîma yelzemul wucube vel imkan. Tabii. Tiştê ku lazimê wucubê û imkanê li wiya dinêrin. Delîl tînin bûye jî ala sîfatî. Belê. Ser sîfatê wî sümme yestedillûne bi sîfatî ala keyfiyeti sudûrî ef'alihi anhu. Çawa ku fi'l cê sadir dibe wahiden be wahidin pe yek pe yekê de. Tamam. Yani di vir de bi delîl bi xaliq li ser mexlûqê tînin. İlahiyun, tabiiyun û mutekellîm jî delîl bi mexlûqê ser xaliqê. Belê, belê. ذكر الشيخ ترجيح هذه الطريقة على الطريقة الأولى. الشيخ أبو علي سينا أبيت الطريقة إلهيونا. والدليل بوجوده لسر واجبه. من؟ طريقة أولى مخلوق ترجيح ويكي. من؟ ترجيح كرياك أبي الطريقة بخالق الدليل لسر مخلوق بأنها أوثق وأشرف. من؟ Ewlî xaliq mat bikî paşê dibê mexlûqê daha çêtirek ji mexlûqê yarî xaliqê. Men. Wedalike çima? Lienne ewlel barahinî bi î'ta'il yeqînî en ewlayê barahîna bi. Bi îta yeqînê ku yeqînî bide meriv en ewlayê berahîna huwel îstidlalu bi illetî alel me'lûmî. Tu bi xaliqê delîlê ser mexlûqê bînî. Ew diha delîleke saxlemtir e. Belê. En delîla quwetî tu ji xaliqê delîlê ser mexlûqê bînî. Belê. Ve ema eksû delîla ji mexlûqê bi bal xaliqê be ellezî huwel îstidlalu bil me'lûli alel illetî Tamam. ferubbema lâ yu'tîl yeqîn. Tamam xweş. Ana yeqîn pê çi nabe. Ve huwe ku yeqîn pê çi ne ev çi ye? Îzâ kâne lil metlûbi illetun lem yu'ref illa biha. Ji metlûbê re illetek hebe ku ev lem yu'ref, ev metlûb neyê fehmkirinê illa bi wê illetê, kema tebeyyene fî îlmil burhanî di wê de beyan biye, ew wê gavê bellî nabe. Tam yeqînî nade. Na na ku tek illet kî ancax hebe hê yeqînê dide nîşandan. Ku tek illetekî tenê tune be, di sê illetê wî hebin, ê illetkî ji kêm be dîsa yeqînê îfade nake. Di îlmê burhanê de derbas bî. Belê. Ceale gerandiye el musannif el mertebeteyn el mezkureteyn herca kiriye fi qewlî teala. Erê ya. Senurîhim ayatina fil afaqi ve fî enfusihim heta yetebeyyene lehum ennehu'l haqqu ewelem yekfi bi rabbike ennehu ala kulli şeyin kadîr. Yanî mertebetel îstidlalî bi ayatil afaqi vel enfusî ala wucudil xaliqî heqqî. Ala wucudil heqqî e. Yanî bi mexlûq delîla ser xaliqê. Erê rast e. Û mertebetul îstişadê jî îca bil heqqî ala kulî şey. Bil heqqî ala kulî şey ala kulî şey. A bi îzayê terîqeyî ya ev ya li qarşî her du rêya eva îlahîyûn e a tebîîyûn e tev aniye. Tev aniye bi îzayê terîqeyî. Belê. Lemma kana terîqetu qewmihî qewmê musennifê îlahîyûn asdaqel weceynî Wesemem navê wan bi siddiqîn. Fe inne siddiqe milazim sidqî. Ê ku lazimê sidqê ye. Rast. Esabekumullahu xeyren kesîra. Tamam mı? Biteyê maye. Maye? Na. He. He? Maye? Eğer dünya nam tu hamişu bir nevi çiki maye. Valla çiki maye rasta rasta. Yuridu bis sun'i. Dedi go ki nam wî da tu derbas bi kelamê musannifê de bunlara. Yani? كلام المصنف ويشهد بعد ذلك على ثاني ما بعده في الوجود لكن هذا أوثق وإذا اعتبرنا حال الوجود يشهد به الوجود من حيث هو وجود ويشهد بعد ذلك على ثاني ما بعده في الوجود وإلى مثل هذا أشير أقول هذا حكم لقوم ثم يقول أولم يكف بربك أقول هذا حكم للصديقين الذين يشهدون بي لا عليه Îca ka îbarê metnê ku dabû na wele şey de ev fî sun'î wel îbdaî ez sun'î wel îbdaî ser sun'ê xeber de. Ev serê fesl bû. Ew sun'a ew ew ka seyda ew di fesla di diya daye. Eva ku em ê hê sibê bixwînin. Tamam. Yurîdû bi sun'î îca dişterê tamam a sibê. Esabekumullahu xeyren kesîra. Ya.